Silesia ma 16, Maciej Romankiewicz i Jarosław Maciusik. Walka w wadze półśredniej. Bliżej serca jest mi Maciek Romankiewicz z Rakuliny Oświęcim, bo znam ten klub. Ale naprawdę nie mam pojęcia, jak się ten pojedynek zakończy. Na razie, panowie, fajna wymiana bokserska. No, wywiera tutaj Maciusik presję do przodu. Tak. Romankiewicz stara się tutaj odganiać przeciwnika takimi uderzeniami niezbyt skoordynowanymi. No i właśnie mówię, Maciej też trzyma tak bardzo dziwnie gardę, bardzo szeroko, jakby po prostu chciał zaprosić swojego rywala do mocnego ataku. Może ma plan na sprowadzenie taki, nie wiemy. Teraz Maciek wywiera tą presję, gdzie zawodnicy złapali się w klinczu. Zobaczymy, kto pierwszy zechce sprowadzić. Kilka uderzeń tutaj mamy w klinczu. Znów złączenie tego klinczu. Jarek Maciusik dopycha Maćka Romankiewicza do klatki. Próbuje tutaj podhaczeniem nogi sprowadzić. Nie da się. Maciek próbuje tutaj odwrócić pozycję, ale jest rozerwanie. Rozerwanie, wraca walka do stójki. No i tutaj Maciek Romankiewicz, te ręce szeroko ułożone, ale one bardzo są ładny, obszerny cios. Chciałem powiedzieć, niewygodni są tacy zawodnicy i tym ciosem przed chwytem nogi podłącza przeciwnika. Blisko było znowu zapięcie i zajście za plecy. Ale Maciek teraz właśnie, no niestety, teraz znowu odwrócenie pozycji. Jarek Maciusik dociska swojego rywala do klatki i przeważa w tym klinczu. Maciek teraz odwraca pozycję. Znowu mieliśmy taki ten obszerny overhand w wykonaniu Maćka Romankiewicza i teraz piękny high kick. Zachwiało jego rywalem. Ale tam ciosy idą mocne, ale teraz... Ale nam się w tej walce też dzieje, co? Tak, naprawdę dzieje się bardzo obalenie, dużo. Przetoczenie, plecy, spadł z pleców, leży na plecach. Ale Jarek Maciusik nie chce iść tutaj do parteru, jednak tutaj woli... Nie chce Jarek, dokładnie, nie chce Jarek do parteru, woli wymiany w tej stójce. No i wstaje Maciek do góry, zobaczymy. Teraz bez gardy chciał kopnąć, no i został skarcony przez Jarka. Oj, ładnie dwoma prostymi. Tutaj Jarek zatrzymał Maćka. Może to jest właśnie najlepszy sposób na Macieja Romankiewicza, ciosy proste. Tak, te szeroko ręce ustawione. No idealnie prosi się o te ciosy proste tam. No i mamy obalenie. Z klinczu Jarek Maciusik obala Maćka Romankiewicza i kończy tą walkę obaleniem. Tylko czy to starczyło, żeby wygrać tą rundę, bo tutaj jednak Maciej Romankiewicz podłączył swojego rywala. Kopnął tak samo high kicka. Mi się wydaje, że raczej ta runda będzie zapisana na konto Macieja Romankiewicza. A ty, Tomasz, jak sądzisz? Ciężko mi typować. Tak dużo się tutaj działo, że nie zdziwiłbym się, jak ta walka pójdzie, czy na jednego, czy na drugiego zawodnika. Istny roller coaster mamy tutaj w klatce w Sosnowcu, ale to dobrze, bo walka jest wyrównana, tak jak właśnie w pojedynku Macieja Durałka z Dorianem Wawrzusiakiem. Do końca nie wiedzieliśmy, kto mógł ten pojedynek wygrać. No i tutaj mamy podobną zagwozdkę. Teraz widzimy właśnie powtórki najlepszych akcji. I tutaj to, o czym wspominaliśmy z Tomaszem, atak mocny Macieja Romankiewicza. Teraz zapewne będzie ten high kick też. Tak jest i teraz właśnie go widzimy. Bardzo ładnie, naprawdę to kopnięcie Maciejowi weszło. Maciek Romankiewicz ma rozpuszczone ręce, szeroko gardę. Ten styl walki w stójce jest taki nieskoordynowany, ale tacy zawodnicy są ciężcy, żeby z nimi walczyć, bo nie wiemy, czego się spodziewać. I to też jest sposób na swoją walkę. I zaczynamy, druga runda. Tak, Jarek Maciusik teraz chyba chce wywyżej pierwszy presję, bo może się spodziewać, że jednak tą pierwszą rundę nie wygrał. Słyszymy nawet tutaj treneru, że właśnie Jarek wyprzedał Macieja. Cały czas go mocno... Oj, znów tutaj próba high kicka Maćka.
Maciek może nie operuje tak dobrze rękoma, ale naprawdę te kopnięcia ma bardzo ładnie dopracowane. Tak, wydaje mi się, że ten high kick doszedł celu, nie był mocny, ale doszedł celu. A może Maciej zaczynał po prostu od karate swoje treningi, bo tam też właśnie ta szeroka garda rękami jest stosowana. Mamy dużo walki teraz na środku oktagonu. Oj, dynamicznie wszedł z tymi ciosami do przodu i trafił tam Jarka Maciek 2 razy tym lewym, obszernym takim overhandem. A, teraz piękna znów kontra. Jarek wszedł ładnie w kontrę. Mamy No i znowu clinch mamy pod siatką. clinch. Romankiewicz dobija przeciwnika do siatki, próba potaczenia nogi przez Jarka, obalenie, no ale Kto wyląduje na plecach? Maciek to kontruje, nie daje się, no Tak, ale ale już Jarek mamy. jednak ładnie skontrolował tutaj tą pozycję Czyżby krucyfiks? barkiem. No i zajmuje takiego, można powiedzieć, krucyfiksa. Z krucyfiksa przechodzi nam teraz do dosiadu. Mamy 1,5 minuty do skończenia tej rundy. Sędzia przygląda się wszystkiemu z bliska, ale na razie te ciosy nie są jakieś... Nie są na tyle tak, Tak, aby tą walkę destrukcyjne. przerwać. Tutaj właśnie też Romankiewicza narożnik dobrze podpowiedział, żeby Maciek wyprostował nogi. Tak, żeby te klucze, zdjął te klucze, które ma Jarek zapięte. Proszę zwrócić uwagę, jak ładnie zapina nogami Jarek Maciusik Maćka Romankiewicza, aby ten nie mostował z tego dosiadu, nie próbował sweepować. A Jarek znowu co ma robić, no to tylko uderzać. Maciej próbuje się kręcić, ale ciężko. Już ma jedną nogę wypiętą. Niestety nie. 45 sekund do końca tej rundy. No i tutaj zdecydowanie Jarek Maciusik w tej rundzie Tak, mocno zdecydowanie, punktuje. ale czy zdąży, czy starczy mu czasu, aby tą walkę skończyć przed czasem? Wydaje mi się ciężko, wydaje mi się, że też duże zmęczenie jest u jednego i drugiego zawodnika. Tak, teraz była próba właśnie takiego łokcia na klatkę piersiową. Próba tutaj zapięcia duszenia trójkątnego, no ale Maciek umiejętnie z tego od razu ucieka, wie, że tam jest zagrożenie. Tak, ale Jarek tutaj mocno osłabia oddech Macieja Romankiewicza, obijając mu cały czas schaby. To naprawdę w walce potrafi zabrać człowiekowi duszę. I koniec drugiej rundy, nie starczyło czasu, aby Jarkowi skończyć tą walkę przed czasem, ale wydaje mi się, że zabrakło tam trochę zdrówka, kondycji. Obydwoje zmęczeni mocno, schodzą na przerwę pomiędzy tymi rundami. No zobaczymy, kto zachował więcej sił na trzecią rundę. Myślę, że ona będzie kluczowa tutaj i będzie kluczowa kondycja zawodników w tej rundzie. Tomek, zgadzam się z tobą w 100%. Tutaj i Romankiewicz, i Maciusik mają po jednej zwycięskiej rundzie według mnie i trzecia runda będzie decydująca. Ale tu też może dużo zaważyć zdrowie. Zresztą wiesz sam to najlepiej wchodząc do klatki, że nieraz można być troszeczkę słabszy umiejętnościami, ale jeśli kondycja pada, to walczymy z samym sobą, a nie przeciwnikiem. Dokładnie. Mamy teraz właśnie tutaj powtórki, najlepsze akcje z drugiej rundy, którą naprawdę bardzo fajnie zaczął Maciej Romankiewicz, ale tutaj później Jarek Maciusik przejął całą inicjatywę, obalając swojego rywala, a na początku właśnie poprzedzając to, jak widzimy, tym prawym overhandem. Przerwa mina szybko, przed nami kolejne, ostatnie 3 minuty tego czwartego pojedynku w Sosnowcu. Nie mamy szczęki tutaj, ale już jest. Maciej Romankiewicz dostaje mu swojego narożnika. Sędzia gotowy, zawodnicy gotowi, ruszamy. Trzecia runda walki Romankiewicz, Maciusik. Zobaczymy właśnie, kto będzie chciał wywrzeć tutaj presję. W pierwszej rundzie robi to Romankiewicz, w drugiej Maciusik. Kto będzie tym razem? Myślę, że tutaj Maciej Romankiewicz też zauważył braki w zdrowiu Jarka Maciusika. Bardziej ruszył odważniej do przodu. No i znów tutaj próbuje zakończyć akcję tym high kickiem, ale on niecelny i Mamy tutaj w tempo Tak. wbił się tutaj, tak można powiedzieć, wbił się Jarek w Maćka, Próbował tutaj Maciek z dołu kopnięcia. obalając go. No i Maciek jest na plecach, ale nie chce walki podjąć w parterze Jarek Maciusik. Maciek wstaje do stójki, A no dobrze. i zaczyna wywierać dalej presję, bić. Prawy overhand znowu wszedł. Mówię, że tutaj Jarek też się dziwi, że nie chce właśnie przyjąć tej... Mamy złapaną głowę. Mamy tam, nie, ucieka Jarek z tej gilotynki, próby gilotyny. Oj, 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 poślizgnięcie, ale niestety obydwaj
po siatce zsunęli nam się na ziemię. Obydwoje zsunęli się dokładnie po siatce na ziemię, na plecach Maciek Romankiewicz. Tak jak wspominaliśmy wcześniej, jest bardzo ciepło tutaj w amfiteatrze w Sosnowcu. Ten tutaj mata w klatce jest Mokra. bardzo śliska od potu, od temperatury, która tutaj panuje. No i nie wiem, jak to teraz zaliczyć, czy to było sprowadzenie, czy obydwoje po prostu zsunęli się do tego parteru. W każdym bądź razie Jarek Maciusik jest z góry kontrolującym walkę, Ale mamy powrót ale do daje stójki. stać Maćkowi do stójki i mamy ostatnie półtora I front minuty. w wykonaniu Macieja Romankiewicza. Naprawdę Maciej nie ma dobrego boksu, ale świetnie kopie nogami. Ewidentnie musiał ćwiczyć przed tym, kiedy zaczął swoją przygodę MMA, jakieś tradycyjne sztuki Tutaj walki. próba Maćka Bardzo ładna. obalenia, podpina tam klamrę za pośladkami przeciwnika, Teraz wynosi powinien go go do góry i odciągnąć. sprowadza go do parteru, ale Jarek wstaje po siatce do góry, Ajajaj. obalając jeszcze Maćka, który zostaje na plecach i to on punktuje w tej akcji. Tak, to było takie nieudane sprowadzenie Mamy Macieja. prawie dosiad zajęty przez Jarka Maciusika, wystarczy wyciągnąć tam stopę Tak. tylko. I już praktycznie mamy tak, cały dosiad, mamy 40 sekund do końca pojedynku. Czy teraz starczy czasu, aby wykończyć tą walkę przed czasem? Wydaje mi się nie. Mi też się wydaje, że nie. Myślę, że wydaje, że Jarek Maciusik czuje, że wygrywa ten pojedynek, dlatego chce dociągnąć to po prostu do decyzji i nie ryzykować żadnej niefartownej po prostu akcji. Tak, tym bardziej, tak jak mówiliśmy wcześniej, zmęczenie. Jarek nie jest już taki eksplozywny, dynamiczny, aby ciosami tutaj próbować tą walkę zakończyć. Dokładnie tak, jak właśnie Tomasz tutaj powiedział, już nie ma tej eksplozji, nie ma tej siły, chłopaki walczą po prostu na resztkach paliwa i będziemy mieć kolejną decyzję na dzisiejszej gali. Tak, koniec walki. Maciek Romankiewicz kontra Jarek Maciusik. Moim zdaniem walkę wygrywa Jarek Maciusik. 2 rundy w dosiadzie przeciwnika kontrolował. Jarek